Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, ti'n gwybod? Gwybod. Wrth i chi ddysgu iaith newydd, mae'n gwbl bwysig eich fod chi'n dod i wybod eich P's and Q's yn gynnar iawn. A'r problem yw, does dim Q yn yr iaith Gymraeg ac felly mae'n anodd iawn fod yn gwrtais. Oherwydd hyn, mae'n rhaid talu sylwi beth yw am ddweud yn awr, neu mae'n bosib eich fyddwch chi'n anghwrtais ar ddamwain. Ac oherwydd hynny, bydd Liz ar eich ôl lawr y stryd yn gweiddi, dwi erioed wedi weld rhywun mor anghwrtais yn fy miw, a bydd hynny'n codi cywilydd arnoch. Mae'r siap yn eiwyr yn dweud onegaisi mas, bitter yn yr Almaen ac yn Saesneg please yw e. Gallech chi ddweud please yn Gymraeg hefyd, ond mae'n ffordd doethach o'i ddweud. Os gwelwch yn dda. Nawr, mae wahaniaeth fawr rhwng y ddau derm please ac os gwelwch yn dda. Mae please yn fath o gwyno neu grefi, yn debygach i gona'n cath na chyfathrebu dynol. Please, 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 please. Could you stop hooting in the middle of the night, please? Gallech chi beidio hwtio yn nghanol y nos os gwelwch yn dda. Cyfieithiad llythrennol os gwelwch yn dda yw if you see it as good. Ac mae os gwelwch yn dda yn llai o gardota ac yn fwy o gêm seicolegol, tactic gyfriniol a mysterious tactic. Could you stop hooting in the middle of the night if you see it as good? Ac fel yna, mae'r dylluan yn gwrando. Dyw manners ddim yn costi dim, sy'n ffodus gan fod dim arian ar ôl. Mae Orwell yn hoff iawn o jokes gwleidyddol. Ond cofiwch fod yn barchus. Os gwelwch yn dda. Sorry, na i stopio.